DPRD Banjarmasin memanggil Badan Keuangan Daerah untuk dengar pendapat berkaitan dengan pembayaran pajak hiburan di sejumlah tempat hiburan malam nang dinilai kada sesuai peraturan daerah. Ekstensifikasi, intensifikasi dari DPRD Banjarmasin memanggil Badan Keuangan Daerah untuk dengar pendapat berkaitan dengan pembayaran pajak hiburan di sejumlah tempat hiburan malam dinilai kada sesuai peraturan daerah. Permasalahan ini diketahui setelah sebelumnya Komisi 2 DPRD Banjarmasin melakukan sidak wan mengecek langsung di tempat hiburan malam tersebut. Kepala Bakuda Banjarmasin Subhan Nur Yaumil wayah ditakoni Prima TV usai rapat dengar pendapat jelang tengah hari Rabu 17 Januari 2019 memadahakan, bila jumlah pengunjung nang datang saban harinya ke THM berbeda-beda. Namun dalam waktu dekat pihaknya akan melakukan uji petik guna memastikan jumlah pengunjung THM tersebut. Menurut Subhan Nur Yaumil, sudah ada alat kontrol nang diterapkan di THM untuk memastikan pembayaran pajak wan retribusi dari pengusaha hiburan malam di Banjarmasin ini. Bahkan hasilnya sudah diaudit BPK Perwakilan Kalimantan Selatan pada Desember 2018 lalu. Dari hasil audit BPK Republik Indonesia soal penarikan pajak hiburan THM, ujar Subhan Nur Yaumil, kada bermasalah. Bakuda Banjarmasin malah dapat rapor hijau. Subhan Nur Yaumil mengakui bila ada masukan dari pengusaha THM meminta tarif pajak hiburan ditinjau ulang karena tarif pajak THM mencapai 40% wan pajak karaoke sebesar 30%. Keluhan dari pengusaha THM karena tarif pajak hiburan di Banjarmasin lebih tinggi dibandingkan kota-kota lainnya. Suatu sistem itulah pasti ada masalah, nah, pasti ada aja masalah gitu kan. Tidak semua sistem itu berjalan mulus gitu nah. Nah, ini akan kita evaluasi juga, akan kita evaluasi, akan kita tindak lanjuti dengan melakukan sidak ke lapangan nanti seperti apa. Tapi kalau kita pantau di tempat server tempat kita, berjalan normal seperti biasa, ya kan, berjalan normal seperti biasa. Nah, hanya saja berkaitan dengan itu juga ada beberapa regulasi tadi yang sudah saya sampaikan di komisi yang harus kita coba evaluasi ulang dalam rangka meningkatkan pendapatan asli daerah dari sektor pajak hiburan. Dan mudah-mudahan dalam waktu segera juga kawan-kawan dari Komisi 2 khususnya di Dewan itu bisa menindaklanjuti ini segera, sehingga apa yang kita cita-citakan bersama dalam rangka peningkatan pendapatan asli daerah dari sektor hiburan itu bisa kita. Sementara itu, Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin Bambang Yanto Pramono mengakui regulasi nang ada perlu direvisi agar kebocoran pajak hiburan khususnya di THM kada terjadi lagi.